KSA Gandhipur Unit atum pen awareness campaign amei padopon. Pini porphai 11 ra achitim malom Gandhipur Hindi LP School along Bokajan District KSA atum kapinkhatpon atengsi Gandhipur KSA Unit atum cheroktok amei padopon. Sonsi KSA Gandhipur Unit meiphu Jipsing Taro pen Ingdeng phli Taro Nukhum Chingrum Amei kapadopon. Pini Arkoi niphai 14 arni adap porphai 11 apor pen Borjan MAC constituency angkang Kabaram Taro arong along kapado ingdeng phli Lunse Taro Miji Taro Nukhum Chingrum Amei pamanpon. Sonsi ingdeng phli Taro Nukhum Chingrum Amei Kabaram Taro arong asar Harsing Taro pen Taro atum jeng jati mate hem isi nukhum isi sitame non kechan kejar apor ahut ke kedo kethak kachethak jam ajok non ove kimi atum hem isi kur isi kachinine asonsi dolo. Laso ajok ove kimi atum aphan amethang nukhum isi kepachechiniji aphan Taro Nukhum Chingrum Amei padopon nangkoklo pusi pachini. Anparta Taro Nukhum Chingrum Amei along nangkachetongdun aro Dillai Taro aro, Vophong Taro aro lapen Kabaram Taro aro an chetongdunlo. Labangso Taro Nukhum Chingrum Amei along aluhi sarpo aman pen chetongdun Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar, SGB Borsing Bey, Convener Mandal Taro, rong asar Harsing Taro, tirikam meiphu Jogat Taro, chunbang Mangal Taro atum chetongdun pen mesen pen mei pachunpon. Dolamara Cultural Complex along Hacha Kekan Ajai Mek kedengpon. Pini Arkoi niphai 14 arni, lakha 26 Duarbagori constituency angkangpi Dolamara Cultural Complex along Hacha Kekan Ajai Mek kedengpon. Karbi Anglong angkangpi along ta alongri tin tame Karbi nim rokom aron ateng pen Hacha Kekan Ajai Mek ketalonpon asonsi Duarbagori Havar Amei atum pen chepatir piponsi Dolamara Cultural Complex along ta Hacha Kekan Ajai Mek mesen pen kepachunpon. Bangso Hacha Kekan Ajai Mek along Duarbagori KCS Havar Amei atum pen chepatir pipon meiphu Sunaram Singnar, chunbang Robinson Rongphar, dihin rimbang John Kathar, bidisar Divinson Terang, Rajen Hanse lapen klembangphu bangphi atum chetongdun. Bangso ajaimek along alohi aman apeng pen kachetongdun lake Dolamara Municipal Board Chairman Mongol Sing Terang, Daniel Terang, members, SGB Bolaram Terang, Rongmarjong arong asar Martinson Tokbi, Kajok Engtipi Ward Commissioner Gracie Lekthepi lapen anparta lapu KCS unit atum pen Ove Kimi KCS unit, Waisong KCS unit lapen ongdung manpeng kethe kiding atum lapen havar arat ta chetongdunsi alir alon pen jaimek pachunpon. Karbi Jutang Asong, athe KCS Duarbagori Havar Amei ahin pen nelitum hacha kekan ajaimek pini ladak nelitum saihem athikuk alongsi biponlo, lasi neli abangke chunbanglo, neli men Robinson Rongphar, lapen lapu abangke maiphu sar Sonaram Singnar lo. Si nelitum Havar Amei ahin pensi labangso patirpi ponsi labangso hacha kekan ajaimek abangke pachunponlo, lasi pini nelitum Karbi Ajutang KCS Central Committee pen penang an nelitum Havar Amei aphan nangpinkhat pinlar ponsi, un an abangke nelitum labangso katalon katali ajaimek pachun unji aphan bor-isi pini apor sitame nelitum pachundunlo. Si pachundun nangkok alamthe abang lahelo, ilitum aphan Central Committee pen kapinkhat pu alam kalilo, labang ilitum Karbi Ajutang ako pen non an Ove Kimi atum sitame rimponbom nangji, ilitum ajutang kaike mata bereng en nangji, bang bang akhei ason thak, bang parok atum le Bihu, Bihu ta sonni sonthom do, bang ta non apor abangke latum ke Bhogali Bihu, Kecho Bihu lo, thik ason thaksi itum tame chumu beres tame, itum tame sok roi, soksi sokpam et pen ilitum labangso asok angjin, hem, arbung, ingkro along nangchethap pen labangso ning arong pen chumu beres sitame kecho labangso asai lo ilitum labangso sok roi kekan mate hacha kekan abangke neli kachinidam ateng abangke. Lasi kathipi mate Pi Lokhimi aphan tame hirjume kachehangponlo, mane minu kehang asonsi nelitum abangke la pini ajaimek along sitame chethanponlo. Si milur methek pensi nelitum labangso achatai, kekan achatai sitame ingpuponlo. Tame ilitum kachobapon ladak Dolamara Town Committee a Chairman Sar Mongol Sing Terang nangchetongdunsi alangli rideng pensi labangso pini hacha kekan ajaimek achatai sitame nangpupiponlo. Si nelitum kachopaponvek abangke Sar Richard Tokbi EM aphansi chopaiponlo sitame alangli ok karengno lapen asai ke-ong ong ajok mate apor kaduri pen ajoksi alangli nangchetongdun-elo, lo pusi pu sitame nelitum alangliphan choro ingtung, alangli ahin pen sitame tangka kadokave sitame nangcherapdunlo, lasi alangli tangka nangpi pensi nelitum labangso asai sitame kechunponlo.